about you. It's all about you, Jesus. Gay the, mei guayna ta thuanc riu e. Asei hei tabui tuang lam sa khou cho na kaphian pi ganv khou hei, aniu kalummei worship twmei tuang lam khou ta khatna kaphianlou khou na kumna ning the. Aniu worship hei tabui cho twmei kaphian khou mathangc da khou ruina nchumhmei khou worship swmei twmei tabui cho twmei ni kaphian da khou. Asei thu what is worship? Mei zauclou khou. Worship twmei hei Ravguangc ta chakhwang swmei tuang akhat the. Ravguangc ta thuanc ku e twmei tuang publicly chakhwang swloumei tuang, homage tiimei tuang, ti hei worship, Ravguangc ta kalummei twna samei tuang e. Mei hei kalam gayna worship sw nuh e. Lu swan khou na worship ni sw nuh e. Alamna ni lu swan nuh e, worship sw nuh e. Taanv khou rui ni worship sw nuh e. Work is worship na samei ta aniu chu e. Kumna baihbaihmei tuang form khou ni kumna worship hei sw nuh tuang e. Tiki thu Ravguangc ta thuanc kumei ndauh khang, Ravguangc tuang taanv khou tei tinlian pat khang twmei e, worship tuang tammei hei. Kummei zaeng khou rui, tabui cho tei lungning, it is a matter of heart. Lungning khou naimei tei the, lungning tuang matter de worship twna samei hei. Aniu lu swan chuimei na rap mak ge, lu hei worship sw nuh e, through songs aniu worship sw nuh e, kummei thu lu itself, song itself tei thu worship rap mak ge. Kumna aniu baihbaihmei sw bam nuh e, kummei ki thu worship twna samei hei thu Ravguangc le aniu bam ana khang twmei tei e. Kumna Psalm 149 tuang verse 6, verse 3 ta pa kei ta aniu how themei ki thu tabui cho tei tei worship twna samei hei ramh baihmei rap mak khe, lungning ta matters e tei tuang e. Kumna mei hei, aniu worship swna bammei, aniu Bible pana bammei, aniu rav kalumna bammei, ravkai tatna bammei hei lungning hei distract sw kani thu worship rap mak ge. Ravguangc le bam anamei relationship closeness bammei tinai bammei hei tei the. Zauclou thu, Ravguangc ta tarina bammei tei hei tei worship the. Psalm 119 tuang verse 97 khou pa tei aniu how e. David ruina, Ravguangc tuang riakdanv the ai mpeyna nzian e, kumna Ravguangc tuang riakdanv the hei zing puni gaanv puni ai meditate sw bam ni e twna sa e mei hei. Ravguangc the kamei close na bam tinai, tarimei nai tinai e, hei di the worship twna samei kiu. Aniu zauclou khou, ramh kaguay aniu worship swmei, mei ge tau tu worship sw e. Thow kummei ruina syan ta worship swmei nai e, celebrities ta worship swmei nai e, ramh baihbaihmei ta worship swmei nai e. Worship twna samei thu aniu tuang devotion, aniu rui nzianmei closeness swmei ramh akhat tiipat, aniu lungning ra ramh kaguayna tiipatlou kanmei ti hei, hei ti the. Kummei zaeng khou ruina aniu hei worship twmei hei thu ramh baihmei ta worship sw ramh mak ge, Ravguangc na tei khang de. Kalummei twmei thu Ravguangc tei na khang de. Lu khou rui kalum bam nuh e, lat khou rui kalum nuh e tiki thu, music sin bam puni, lat sana bam puni, taanv tana bam puni, sports khou plupna bam puni, aniu hei worship sw nuh e tiki thu, Ravguangc ta direct sw khang, Ravguangc tuang God centered sw khang aniu tuang taanv hei mei tei the. Mei kummei zaeng khou ruina aniu Bible khou pa kei, how pa kei tei kumna howmei tuang aniu nai e. Tabui bui bam puni, taanna ruaina bam puni, tuzangna bam puni, Ravguangc khang, Ravguangc hym khang rui taanv o twna sa e. First Corinthians chapter 10 verse 31 khou tei how the. Tumei nang tu bam puni, zang bam puni, taanna bam puni, sana bam puni mei hei taanc kei tho, sa swan kei tho, kummei tei thu, Ravguangc tuang hymdaih khang tei mei tei taanv o tw tuang e. Mei tei the worship mei khou, aniu taanv khatni worship sw nuh e, lu swan khatni worship sw nuh e, ramh baihbaih khatni worship sw nuh e. Music hei ni means akhat the, medium akhat the worship sw khang. Tiki thu aniu hei music tei thu worship sw tuang ramh mak ge, aniu taanv tei thu worship sw tuang ramh mak ge. Mei difference thaylou khou, aniu hei lu swan pi khang khou, as mei lu swan gay e, atuang I feel good ni. Kummei ki thu, are you worshipping God or worshipping the music? Mei tuang question thu nai the. Music ki thu Ravguangc daeng nang, Ravguangc ta worship sw tuang means akhat de. Mei thay suina thaylou khou, the heart of worship na samei tuang lu tei, Matt Redman rui hyloumei tuang lu tei hei aniu background tei ni thayna bam khwan ni the. Lu lat kaguay hei mpeyna khang aesthetic swmei tuang lulung khou mpeyna nai the, kummei ki thu mei khou tei divert sw ta kani tei thu nuh mak khe. Na Matt Redman ruina katuang church hei mpeyna khang youth guayna raengna bammei tei hei matak khat kummei tuang music hei ban swlou khou twna swlou pi khou ramh twna rim rim kei the. Tiki thu kaniw realize sw ti thu, oh, aniu Ravguangc ta worship swmei hei, it is more than a song, more than the music. Ramh khat, ramh khat, ramh khat aniu music ta ramh mak ge, kalummei hei lungning ta de. Lungning khou ruina Ravguangc ta de, aniu lungning hei Ravguangc daeng na guang khang e twmei tei swla, mei tuang background tei hylou tuang e twna sa e. Nang aniu hei ni Ravguangc tei nchumhna worship swna bam dai, nchumhmei tuang thiak khou worship swna bam dai twmei tei zauc chuina zauclou khou, tana bam puni, ruaina bam puni, sana bam puni kaguay hei aniu Ravguangc ta kahym tidai patmei tuang thiak khou sw khou, worship khou nchumhmei thiak sw khou twna salou ni pi tuang e. Mathangc tuang episode khou ruina nchumhmei tuang thiak khou, in truth and in spirit hei akumhna aniu worship sw ni cho twmei tuang lam khou meic guayna kaphiatna cham khou twna meic guayna ru khou salou nimei tuang the. Thuanc ku the.